Дала йоах Къуръан тӀа, къематди дувцача метташка йоах Дала: цу дийнахьа дегӀ ший воша ший вешийх кховдаргболаш ди да хьона из, йоах Дала. Ший вошас ший вешийга цхьа сом далар са аьнна сатоссаргдола ди да-кх из, йоах Дала. Ший воӀо цунна дӀатӀадахка, цунна дика шийна хьадийца, шийна ялсмале вахар духьа, шийна кӀалхарвалар духьа, ший вешийна, ший нанас ваьча вешийга сом далар са яхаргдола ди да-кх из, йоах Дала. وصاحبته وبنيه. Ший вежарех саг кӀалхарваргва хьона, йоах Дала. Ший даьх, наьнах саг кӀалхарваргва хьона, йоах Дала, цу дийнахьа. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Цу дийнахьа хӀара дегӀана ший-ший хӀама корадоагӀаргда хьона, ший-ший кӀалхарвала гӀертаргва хьона, ший-ший хьашт кхоачашдеш саг хургвац хьона, йоах Дала, цу дийнахьа. Халкъ Дала дӀакхалхадаь долаш дола халкъ, юха хьаденачул тӀехьагӀа, из халкъ Дала юха тӀадоаккхаргдолаш хилар цхьаккха шеко яц. Из да кхоана къематди из доагӀаргдолаш хилари, Дала вай дӀа мел денна дола халкъ юха хьадергдолаш хиларах шек ваьнна саг кераста тӀадоаккх сага, Дала лорадолда вай цунах. Дала ший Къуръан тӀа вайга хьайоах из: وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Саго аьннадар вайга, йоах Дала Къуръан тӀа. Саго аьннадар вайга: уж жайна дӀаехка, йохкаенна йоаккхаш йола тӀехкаш хьан дийнаргья аьнна хаьттадар вайга, йоах Дала, саго. Ше мичахьара хьаваьннав, ше хьа мичахьара венав дицденна вар из, йоах Дала. Цхьаккха йоацача хӀаман тӀера оаха ше хьакхелла хилар цунах вицвенна вар из, йоах Дала. Жайна дӀаехка йоаккха тӀехкаш дийнаргья яхаш шек ваьнна вар из, йоах Дала. А цхьабакъда ший дегӀ мичахьара денад хьажа вац из, йоах Дала. А Дала йоах Дала вай пайхамарга, عليه السلام, юхье денз царна, уж тӀехкаш вӀашагӀъехкача юха дийнаргья аьнна Дала цунга, йоах Дала. وهو بكل خلق عليم. Из Даьла ше мел долаш дола халкъ довзаш ва аьнна Дала цунга, йоах Дала. Цу дийнахьа, цу къематдийнахьа сага наьха хӀамал, наьха хьакъал, наьха хьакъал хала долаш дола хӀама тӀадоагӀаргдац сага цу дийнахьа. Цу дийнахьа сага хургйолаш йола хало наьха хӀамал хӀама хьахиларгдац. Ламаз дитар, марха дитар, закат дитар, хьажол дитар, наьха хӀама хала хургда цунна цу хӀамах. Даьла хьакъ атта хургда цунна адамий хьакъал. Из адамий хьакъ яхар фу яхар да? Нагахьа санна декхар даьккха декхар дале ахча. Нагахьа санна гӀийбат даь дале, гӀийбат хьарча цунах дале. Нагахьа санна харцо тӀакхелла дале. Нагахьа санна хьакъ доацаш цунга рузкъа даьккха дале. Нагахьа санна цунна пурми доацаш цунна рузкъа дӀакхайда вале. Кхоана къематдийнахьа цул хала хӀама сага тӀакхоачаргдолаш дац шоана. Саго ший дегӀ могаш йолча хана, ший вӀаштӀехьа тахан долча хана, ший бахам бехка, ший тайпа орцагӀ даьха наьха хьакъ дӀадала деза вай. Наьха хьакъ дӀадала деза цо, тахан е саг къинтӀера ваккха веза цо. Нагахьа санна цо е къинтӀера ца ваккхе, е цо цунна хӀама дӀа ца лой, из къинтӀера валлалца Дала ялсмале вӀашагӀтохаргволаш вац шоана. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа пайхамар Ӏохайна воагӀаш, цига гӀура хьажа Даьла Элча, лаьттан бӀарг ши бӀарг ӀотӀахьажабир йоах пайхамара. Ши бӀарг ӀотӀахьажабе хьажкъ хьалъелар йоах Элчано, хьажкъ хьалаьцар йоах ший пайхамара. Хьажкъ хьалаьца аьлар цо: «Делахь, ма йоккха хало езар тахан», аьлар цо. ШоллагӀча дийнахьа асхьабаша хаьттар йоах: «ХӀай Даьла Элча, фу хало яр из ессар? Хало ессар ма аьларий, ма аьларий?» Даьла Элчано аьлар: «Саг гӀазот лаьттача, Даьла наькъа тӀа Даьла дин баккхаш саг гӀазот лаьттача, из дӀакхалхача, цул тӀехьагӀа из хьадийна вича, из дунен чу юха ваьха ваьхача, юха хӀаьта мо юха гӀазот из вела велча, хӀаьта мо юха из дӀакхалхача, хӀаьта мо юха из дийна вича, хӀаьта мо юха из ваьха ваьхача, хӀаьта мо юха Даьла наькъа тӀа гӀазот из дӀакхалхача, хӀаьта мо юха дийна вича, хӀаьта мо юха ваьха ваьхача, Дала ялсмале чу вутаргвац из», аьлар Даьла Элчано. Наьха ши шай тӀера доаллаш Дала ялсмале дӀачувутаргвац, аьлар Даьла Элчано. Доккха хӀама да-кх из, деций? Даьла дин доаккхаш, Даьла дин лакхадеш гӀазот лаьтта хьо вале, Дала чу дӀачувутаргвац хьо наьха ши шай тӀера доаллаш. Дала лорадолда вай. Саг венна Ӏовижачул тӀехьагӀа дино фу йоах аьлча, цун васкет кхоачашдале, из цун рузкъа дӀадекъале хьалха наьха декхар дӀале йоах бусалба. Дакъа дӀадолале хьалха наьха декхар дӀале, цун рузкъа дӀадекъале хьалха, цун рузкъа дӀадекъале хьалха, цун васкет кхоачашдале хьалха, цунна тӀа декхар тӀадоалаш дале, из декхар дӀале цун йоах. Из декхар тӀадоалаш волча сага рузкъан кулгаш детта бокъо луц бусалба дино. Декхар наьха хӀамал хала долаш хӀама тӀакхоачаргдац сага. Тоба деш сага Дала, тоба деза Ӏибадат да чӀоагӀа. Тоба дий вай деш дола, геттара деза Ӏибадат да из. Далла геттара лерхӀаме да из тоба. Тоба деш сага Дала, тоба деш сага Дала, цун мел долча къиношта Дала шийна лайча, Дала цу тоба деш сага къиношта гешт деш да. Тоба дар шариӀато оттадаь бехкамаш да цу тобанна, хала зад доацаш дола хӀамаш да цу тобанна. Хала зад доацаш шариӀато оттадаь хӀамаш да цу. МалагӀа хӀама да аьлча, саг ший дег чура дехке ваьнна хила веза из саг. Из тоба деш вола саг дег чура дехке ваьнна хила веза из. Нагахьа санна ший низ ма кхоачча юха тӀагӀоргвац аьнна чӀоагӀо яь хила веза из цу къинна. Наьха хӀама доаллаш хилча хургвац. Наьха хӀама цунах доалле нагахьа санна, е гӀийбат даь, е кхыдолаш дола, е рузкъанца хоттадаь, наьха хӀама цунах доалле нагахьа санна, цо даь дола кхо тоба даь له وهو بريء من ثلاث إلا دخل الجنة», аьннад пайхамара. Сага дегӀах са дӀакъаьстача, сага дегӀах са дӀакъаьстача цун, кхы хӀамах из маьрша хуле, аьлар пайхамара, ялсмале гӀоргва из, аьлар элчано. Кхы хӀамах из маьрша хуле, ялсмале гӀоргва из, аьлар пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Хьалхардар фуд аьлча, الغلول, тийша болх ба, аьлар пайхамара. Тийша балха из маьрша хуле мара ялсмале гӀоргвац, аьлар пайхамара. Тийша болх ба, наха мел бола тийшаш балха из маьрша хулаш мара тӀаккха ялсмале гӀоргвац. والدين, наьха декхарах из маьрша хулаш мара тӀаккха ялсмале гӀоргвац, аьлар пайхамара. والكبر, курал цун дегӀаца йоалаш вале, тӀаккха ялсмале гӀоргвац, аьлар пайхамара. Тийша болх бе волаш вола саг, наха тийша болх бе волаш вола саг, кхоана къематдийнахьа байракх бе йоалаш, хьанех ваха вар, хьанех, цо бе дунен чу тийша болх бар аьнна, массаза халкъа бӀаргаш хургба саго бе болаш бола тийша болх. Дала лорадолда вай цунах. Наьха хӀама хьадала деза вай, наьха хӀама дӀале, наьха хӀама дӀале, нах наӀарга ма кховла, наьха хӀама дӀале, Ӏайха нагахьа санна аз наьха хӀама дӀалургдий, наха хӀама хьамийца. Юхалург кӀалхара далар дика да. Юхалурчо йола хӀума лой из, хьона хьа цхьа саг ва мотташ, хьо цхьа къонах ва мотташ, Ӏа шийна цхьа юха хьалургда мотташ, хьа оагӀув хьаллаца, хьо къависаш хӀама лой хьона из, дӀале наьха хӀама, ма кховла. Ма кхестабе нах, ма кховла нах наӀарга, дӀале наьха хӀама, дӀале наьха хӀама. Даьла элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه». Наьха хӀама хьаийца саг, из дӀадала нийят долаш, ший аьттув баьлча дӀалургдолаш волаш, наьха хӀама хьаийца саг, йоах пайхамара, أدى الله عنه, Дала ше гӀо дергда цунна, цунна тӀера из дӀале, йоах элчано. ومن أخذ أموال الناس يريد إتلافها أتلف الله عنه. Наьха хӀама хьаийца саг, тийша болх бе безам болаш, из дӀа ца дала безам болаш, цунна тийша болх бе безам болаш, наьха хӀама хьаийца саг, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام, أتلف الله, Дала доаде цунна, Дала кхы а чӀоагӀа сийза воаккхаргва из, йоах пайхамара. Даьла элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «أيما رجل تزوج امرأة على ما قل من المهر أو كثر ليس يريد أداءها خدعها فمات لقي الله يوم القيامة وهو زان». Саг йоалае саг, йоах элчано, цунна кӀезига дале а, дукха дале а, цунна урду дӀа ца луш, цунна тийша болх бе нийят долаш, цунна тийша болх бе, из дӀа ца луш венна волаш вола саг, йоах элчано, عليه الصلاة والسلام, кхоана къематдийнахьа Далла духьал кхетаргва хьона зина даь куций тӀехьа волаш. أيما رجل استدان دينا لا يريد أداءها. Моллагӏа вола къонах, йоах Даьла элчано, декхар хьадаьккха, из наьха хӀама дӀадала ца луш, нах кхестабе лийна волаш вола саг, из велча, тийша болх бе, из велча, йоах Даьла элчано, кхоана къематдийнахьа Далла духьал кхетаргва хьона из, хӀама лочкъаяь волаш, Далла духьал кхетаргва из. ХӀама лочкъаяь волаш, Далла духьал кхетаргва хьона из. ХӀама лочкъаяь саго хӀама лочкъаяь ма яц, аьннад пайхамара, цун дегӀа тӀа иман долаш, аьннад элчано, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа доккха да наьха хӀама, хала да наьха хӀама. Даьла къинтӀера варгва хьона, цхьаккха саг къинтӀера варгвац. Даьла элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, сага ши шай тӀадоалаш, цунна дика еш, цунна корматалла дӀа ца далча, дӀадода ма дац из, йоах элчано. Нагахьа санна кхоана къематдийнахьа хьадала корадоагӀа, мишта да ши шай корадоагӀий? Хьай дика еш дӀадала деза дахьа цунна корматаллашка. Цунна хьо дӀадала дика еш деце, цунна вонаш тӀаийца журат ваха везаш ва. Даьла элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, кхоана къематдийнахьа, ши шай доацача дийнахьа, хьай дика еш дӀадала деза дахьа, йоах элчано, عليه الصلاة والسلام. Из хьа наьха хӀама дӀаденна валлалца, из хьа дӀатакха валлалца, журат чу цунца, цун вонаш тӀаийца хьо из хьадаь валлалца, Дала ялсмале дӀачувутаргвац. Хьо ялсмале ваха ахӀл вахар, ялсмале ваха хьакъ долаш, дика Даьла лай волаш, ялсмаленеи хьонеи юкъе цхьа дола масал мара юкъе еце, Дала чувутаргвац хьа наьха ши шай хьона тӀадоалаш. Дала чувутаргвац хьо цу ялсмале, хьо мел дика хинна вале а, Дала ялсмале дӀачувутаргвац хьа наьха ши шай тӀадоалаш. Цунах Ӏохоттаденна хьоахаде аз, вежарий. Вай тахан укх коа, укх маьждига коа дӀайига гаьнаш я вай. Хьал, укх коа дӀайига гаьнаш я, дӀахьанна йига, шоана йига, вежарий, шоана. Ца дийша, шоана йига из. Сона йига яц уж, шоана дӀайига уж, цу тӀара оаш сом боаккхаргболаш, цу тӀара сом оаш бувргболаш. БӀаргайний шоана гаьнаш, хӀай? Де, доахар Ӏочакхдаьнна да-кх аз болх баь. ДӀахьажал царга. Доахар Ӏочакхдаьнна да-кх аз гаьнашка хьажа. А эхь дац бусалба нах бахача метташка. Вай фу де лаьрхӀа Дала мукъ лой, юха шоана дӀаяха, кхаьча дӀайолалу вай. ДӀаяха ер гаьнаш, кхаьча дӀайолалу вай. А мегаш, а хӀана мегац вай, вежарий? Маьждиг ма дий ер, маьждиг ков ма дий ер, хӀана мегац вай? Хьона сом ма аьнна, дӀайига метта, хӀана йига, дӀайигачо? Айсал ираз дайна хул саг, айсал сий дайна хул саг. Ай, валлахӀи, биллахӀи, хьайбаш дац цу гаьнаш доаллаш долаш дола хӀама. Ма доаде, маьждиг хьа ма доаде, маьждиг хьа ма доаде. Хьайдалар, ай, вай наӀарга дӀайигӀа йола гаьна, вай наӀарга дӀайигӀа йола гаьна, цу беро хьалтӀехьа доаллаш, сом совбаккхийтал цу тӀера. Фу дергдар вай цунна, хӀай? Кегийча меттел вай наӀарга Ӏайяла гаьна тӀа бер совбаккхаргбий вай, хӀай? А, бале хьалаш, бахтабар аз, бахтабар хьал. Вай бӀаргадайна да, яппараш а, оттараш а, даьна-нанна вай бехкаш цу берашта. Ай, маьждиг дар мегаш да. Маьждига фуннагӀа деш мегаш да, сацӀенца дича. Маьждига фуннагӀа деш мегаш да, маьждига лочкъаш мегаргья, уж хьежаш мегаргья, цхьа сацӀена хӀама ца хилча. Нийса хӀама дац, вежарий. Хьажал, боккха хет вайна хӀама, къиза хет вайна хӀама, дӀаяллаш тормоз вайна хӀама. Цудухьа ший боккъала хьай цӀагӀара яр санна, укх маьждига хьурмат лургда. Даьла цӀа да хьона ер, Даьла цӀа да хьона ер. Укхаза дӀаоттабаь латташ бола нах хьона гӀулакх де аьнна оттабаь ба хьона уж. Хьона гӀулакх де аьнна оттабаь бола нах ба хьона уж. Ӏа де дезаш дола хӀама хьадеш хьона латташ ба хьона укхаза латташ бола нах. Цар яхача хьаде, цар яхачунга эрсий меттала аьлча прислушиваться де, хьа гӀулакха, хьона гӀулакх де аьнна дӀаоттабаь нах ба хьона укхаза латтараш. Дар дайна лелаш нах бац хьона уж. Хьай хьаьжтагӀача вахача, хьай нишка вахача, хьай йишийна хьалхашка цӀено йитийта араваргвий хьо цу чура, ай? Варгвий хьо, хьай йишийна хьалхашка йитийта араваргвий хьо? Хьай зизага хьалхашка йитийта араваргвий хьо? Ай, из деррига дина шу доагӀаш долаш маьждиге йита хӀана мегаргда, ай? Маьждига чу зита мегаргья, цӀено йиш мегаргья, маьждига чу кормало деш мегаргда, маьждига хӀама далаш мегаргда, сацӀенца хилча. Нийса хӀама дац, вежарий, нийса гӀулакх дац из, хоза гӀулакх дац из. А валлахӀи, биллахӀи, сона хьехар, тӀаккха цӀагӀара арабоалача хана дас гӀулакх. Наьха карта ма валалахь, наха кхерача ма детталахь, наьха гаьнаш ма кегъелахь, наьха гаьнаш тӀа ма валалахь, аьнна, фуд хьедар из хьехар дар? Шоана фу хьехар дац сона, хьасбиш? Нахаца хоза гӀулакх лоацаш хилалахь, воккха саг Ӏоводаш хилча, цун тӀемиг бе болалахь, нахаца хоза гӀулакх лоацаш хилалахь, яхаш хьадаь хьехар хьадаллалц. ХӀанз цу дела вай дӀадар малагӀа хьехар да, со кхеташ вац со. Жувари маьждига лочкъа елаш, ялаш, цунах цига хьадаь мегаш да шоана яхаш. Ийс мишта да Ӏа, вежарий? Хоза хӀама дац, а новкъа хеташ яхаш, вежарий. Новкъа ма хетий вай, мух йоагӀа вайна сразу. Мух яй хилда, хьона аз цунна кхы тӀехьа рузкъа дац аьле, дайта хӀама долх вай мехка. Нийса хӀама дац из чӀоагӀа. Сага хӀама де дезац, шийна гӀулакх Ӏомаде мара цо. Аз деш къамаьл лаца долаш, шийна гӀулакх Ӏомаде мара хӀама де еза саго. Хьайна хьай гӀулакх Ӏомаделла хьай. Наха бӀарга ца хьежаш. Наха бӀарга хьежаш вай бехк боацачунна, рузкъа ца дергдолчунна, баймаз дергдолчунна, дий хьона, бац дергдолчунна, да цун бӀарга хьежаш. А хьай хьанийсде, хьай каш тоаде хьай эггара хьалха. Эггара хьалха хьайга хьажа хьай. Хьай Даьлаца моттиг Ӏайха тоае хьай, из тоалургва хьона кхывар. Ӏайха тоае хьай моттиг Даьлаца. Дала ший иман, сабар лолда вайна. Дала ший иман, сабар лолда вайна. Укх бетта хьатӀабоагӀаш мархий бетта хьурмат нах Дала ший нийса долда вай. Дала ший тоа долда вай. Дала из мархий бутт бахьан оттадаь Дала нийсача наькъа тӀа доахалда вай. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين.